Strategia d'energia 2050. Perche vai tar la midada da la lescha d'energia? La moda co che l'energia vegn producida e consumada sa mida actualmain en tot il mund. Per reagir sin questas midadas vul la Confederaziun adattar la politica d'energia da la Svizra. La Confederaziun ha perquai elavurà la strategia d'energia 2050. La strategia d'energia 2050 duai vegnir realisada en plirs pass. Davart in emprim pass votain nus proximamain. L'emprim pass per realisar la strategia d'energia 2050 pon ins divider en trais secturs. Primo duai la Svizra duvrar en futur damain energia. Per cuntanscher questa finamira datti differentas mesiras. Tranter auter survegnan ils possessurs da chasas era suenter il 2019 sustegns finanzials, sch'els saneschan lur bajetgs uschia ch'els consumeschan damain energia. Quai è per exempel pussaivel cun meglierar l'isolaziun. Ultra da quai datti prescripziuns supplementaras per vehichels ed apparats electrics novs. Quels duain en futur consumar damain energia. Secundo vul la Confederaziun promover pli fermamain las energias regenerablas. Energias regenerablas vegnan producidas a basa da resursas che stattan a disposiziun praticamain a moda illimitada, sco per exempel il vent, ubain a basa da resursas che creschan svelt puspè, sco per exempel il lain. Energias betg regenerablas percunter vegnan producidas da resursas ch'èn insacura consumadas a fin, sco per exempel il petroli. Cun agid da stimuls finanzials duain las energias regenerablas vegnir promovidas pli fermamain en l'avegnir. Terzo n'èsi betg lubì pli da construir en Svizra novas ovras atomaras. En Svizra datti oz tschintg ovras atomaras. Quellas duain anc restar en funcziun uschè ditg fin ch'ellas èn segiras. Ellas na pon dentant betg vegnir remplazzadas cun novas. Las singulas mesiras da la strategia d'energia 2050 chattas ti sin easyvote.ch. Per finanziar l'emprim pass da la strategia d'energia 2050 èsi previs d'augmentar tranter auter il supplement da rait. Quel ston ins pajar, sch'ins consumescha electricitad. Oz costa il supplement da rait 1,1 raps l'ura kilowatt. Da nov monta el a 2,3 raps l'ura kilowatt. Tgenins èn ils arguments dals aderents? Las energias regenerablas rinforzan la Svizra. Il clima vegn schanegià e la Svizra è main dependenta da resursas da l'exteriur. Grazia a las mesiras datti plazzas da lavur supplementaras, per exempel per sanar bajetgs. Cun augmentar il supplement da rait paja ina chasada da quatter persunas circa 40 francs ad onn dapli. Quai è supportabel. Tgenins èn ils arguments dals adversaris? Il project fa che l'energia daventa nunpajabla. Cun las taglias ed ils custs supplementars paja ina chasada da quatter persunas 3.200 francs dapli ad onn. Cun novs scumonds e dapli birocrazia sforza la Confederaziun nus da consumar damain energia. Pervi da las bleras taglias e dals custs auts ston ils consuments spargnar en auters secturs. Quai fa donn a l'economia e metta en privel plazzas da lavur. Sche ti vuls che la lescha d'energia vegnia midada, votescha gea. Sche ti vuls ch'ella na vegnia betg midada, votescha na.